mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kulikonse kumene muli mu programu ino yakudza Baibulo langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu programu ino yakudza Baibulo langa pa tsiku lero mukhala ndi mbale wanu Ambuye Daniel nje Pancras. Choncho ndikupempha tikakhale limodzi mu programu imeneyi kuti tikaphunzire zozama kuchokera mu mawu a Mulungu ndilo Baibulo. Choncho tiyeni tikakhale limodzi mu programu imeneyi. Mu programu imene yangotha kumene makamaka kumene tinaphunziranso zokusana ndi buku la Filipi komanso buku la Kolose. Pamene tikaphunzira zokusana ndi buku la Filipi tinkaona ali kuti Paulo mu buku la Mwachidule mu chapter 16 analikira ndi kukhazika magome kumeneko ku Filipi. Timaona kuti mu buku la Mwachidule mu chapter 16 mu verse yake ya 11 mpaka 15 adabatizako Lydia, ndipo timaona kunena kuti nthawi naso mu chapter 16 chomwecho mu verse 25 mpaka 34 adabatizako wina wa ndende amene amagwira ntchito yoyang'anira akaidi. Ndipo timaona ndi mukupita kwa nthawi pamene anali ku ndende ku Roma ndi pamene analemba kalata imeneyi ya Afilipi. Titachoka mu buku la Filipi tinaphunziramo zambiri kana tinakafikanso mu buku la Kolose pamene tinadzafotokoza bwino ndithu nena kuti zinthu zambiri zimene zinalembedwa mu buku la Kolose ndizonena kuti zinalembedwa kale mu buku la Efeso. Ndipo tinaphunzira zambiri makamaka kuchokera mu buku limeneli buku la Kolose zimene ino ndine pakuzichita zitha kutengera ku moyo wosatha. Ndipo timaona kunena kuti mulembe ameneyi wa buku la Kolose mu chapter 4 anamaliza makamaka ndi kupereka malangizo amene pa moyo Chikhristu akhristu akumayendera. Izi ndi zimene timazipeza makamaka tikamuwerenga mabuku awiri amenewa buku la Afilipi komanso buku la Kolose. Choncho mu tsiku lero tikaphunziranso zinthu zambiri kuchokera mu buku linanso lotsatira pa buku la Kolose ndilo buku la 1 Atesalonika komanso buku la 2 Atesalonika. Tikamakamba za Atesalonika mu buku la Machitidwe atumwi timaona kunena kuti Paulo analalikira uthenga wabwino ku Filipi. Ndipo atamaliza kulalikira uthenga wabwino ku Filipi mu buku la Machitidwe atumwi chapter 16 anapita ku Tesalonika. Tesalonika unali ndithu mzinda waukulu umene unali mkati mwa Macedonia. Ndipo Paulo ndi Sila komanso Timoteyo adalalikira mawu a Mulungu ku Tesalonika kumeneku zimene timaziona mu buku la Machitidwe atumwi chapter 17 kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu verse yake ya 4. Choncho chifukwa chakulalikira mawu a Mulungu zimaoneka kunena kuti kwa Tesalonika kumeneku kudayambika phokoso zimene timaziona mu buku la Machitidwe atumwi chapter 17 verse yake ya 5 kulekeza 9. Komano kulembika phokoso choncho phokoso limembika makamaka ifonena kuti achina Paulo anapezeka anawapeza kuti ndi olakwa chifukwa akumaphunzitsa zinthu zosemphana ndi zimene anthu akumakhulupirira mu nthawi imeneyo. Koma Paulo atachoka ku Tesalonika kukafika ku Grisi timaona kuti kumeneku ndi kuja ku Grisi kumene anakalalikira makamaka ku Atene komanso ku Akorinto. Ndipo pamene anali kumeneku ku Grisi ndi kumene Paulo ameneyu analemba kalata ameneyu kwalembera akhristu amenewa akhristu amene anali kumeneku ku Tesalonika. Choncho ichi ndi chifukwa chake lero timakaphunzira za buku limeneli buku la Atesalonika. Makamaka tikamaona za buku limeneli la 1 Atesalonika. Buku la 1 Atesalonika makamaka lidalembedwa mwazolinga zingapo tikamalolenga bukuli limasonyeza kunena kuti mulemba bukuli analemba bukuli pofuna kuwalimbikitsa Khristu amene anali kuzunzidwa. Lingalirani yemwe ni Paulo amene anapita kukalika uthenga wabwino umeneku anazunzidwako ndithu. Choncho chingakhala anthu amene anafa ndi kukhulupirira zimene iye akunena. Paulo yatachoka anthu ajaba anapezera dawa sepa mavuto amazunzidwa ndi anthu amene amaona nino kuti anthu akuchita zinthu zosemphana. Monga somene lokhatonse timadziwa bwino nino kuti malemba amatilimbikitsa ndithu nino kuti pamene tufuna kukhala mu moyo wa Khristu tikozekere kumva chani kodi kumva mazunzo. Komanso chinthu china chimene analembera kalata imene timaona nino kuti wakulukulu kunafuna kuwalimbikitsa Khristu amene nino kuti asamakhale akulesi azikhala Khristu olimbikira. Pozindikira nino kuti kugwira ntchito ndi lamulo limene Mulungu analipereka kwa munthu m'buku la Genesis tikamaphunzira timapezamo zinthu zimenezo.
Komanso buku limene makamaka la Atesalonika Paulo analilemba pofuna kuwalimbikitsa Khristu zokhudzana ndi kubweranso kwa Yesu Khristu. Alipo anthu ena amene amakhulupirira zinthu zabodza, ena amaphunzitsa zinthu zabodza zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Mwachifukwa cha ichi Paulo analemba kalata imene ya Atesalonika kuti akaphunzitse akazindikiritsa Khristu amenewa za nkhani imene yokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Choncho lero kaoneni kuti mukodi mu buku limeneli la 1 Atesalonika inu ndine tingaphunziremo chani. Tikamakaona mu buku la Atesalonika makamaka tikayamba kuwerenga kuchokera mu buku limeneli la 1 Atesalonika kuyambira mu verse yake ya 1 pamene tikamva kunena kuti Paulo akungodzinena yekha kuti iyeyo anali mlembi wa bukuli. Tikamaona mu buku la Atesalonika chapter 1 mu verse yake ya 1 pamene akulemba kunena kuti Paulo ndi Silivano ndi Timoteyo kwa mpingo wa ku Atesalonika wa Mulungu Atate wathu ndi Ambuye Yesu Khristu. Verse yake yamba Paulo angonena choncho. Akunena kuti Paulo ndi Silivano komanso ndi nani kodi ndi Timoteyo. Tisasokonezeke. Akunena kuti iye anali ndi Silivano komanso Timoteyo pamene amalemba buku limeneli. Tonse timadziona kuti Timoteyo Paulo adakumana naye pati. Timaona m'buku la mu chapter 16 adakumana naye pamene anali kumene kucha ku Derbe komanso Listra. Choncho Silivano amene akunena apayu ndiye Sila. Ndikuona zoti tonse kunkhani yokhudza Sila timaona kuti Paulo Sila ademba kuyenda naye mulendo wachingati. Ademba kuyenda naye mulendo wachiwiri pamene Paulo adasiyana makamaka ndi Barnabas. Pamene Barnabas anatenga Yohane Marko, choncho Paulo anatenga Sila ndi kuyamba kulalika naye uthenga wabwino. Ndipo atafika kumene ku Listra Derbe ndi pamene anakumananso ndi munthu ameneyu otchedwa Timoteyo. Choncho pamene pa buku la Atesalonika chapter 1 mu verse yake 1 pamene akukamba za Silivano tisadabwe kuti Silivano amene ndiye kuti Silivano akunenedwa apayu ndiye Sila. Choncho tikamaona kuyambira mu verse yake ya 2 kalekeza mu verse yake ya 10 tikaona kunena kuti Paulo amango ayimikira komanso kuwalimbikitsa akhristu amenewo chifukwa cha zabwino zimene iwowa amachita. Ndi chifukwa chake tikamaona mu verse yake ya 2 adalemba kunena kuti makamaka verse 3 tiziyamika Mulungu nthawi zonse chifukwa cha inu abale monga kuyenera pakuti chikhulupiriro chanu chikulire ndipo chichulukira mchikondano cha inu nonse yese pa anzake. Amayamikiranso akhristu makamaka chifukwa cha mmene anthuwa anakhalira. Bwanji chikondano chawo chikulire pakati pawo. Amakondana wina ndi nzake. Anachionanso kuti nchabwino kwayamikira pokhala kuti anthu amenewa ali kuchita zinthu zabwino makamaka pamene akukula mu moyo wa Chikhristu. Pamenenso akhristu anzathu akukula tizikhala nthawi yabwino yomayamikira. Alipo nthawi zina zake aphunzitsa Mulungu, alalika Mulungu amene nthawi zonse pa mpingo amangobweretsa ziphunzitso zodzudzula, maulaliki odzudzula. Akhristu ayesereko kuchita bwino koma munthu sudzayamikira ta. Kumangodzudzula. Ayi. Akamachita bwino tizionetsani kuyamikira. Monganso pamene Paulo anayamikira ndithu akhristu amenewa a ku Atesalonika. Zimene Paulo zazikulu zimene anazilemba mu chapter 1. Tikamaona mu chapter 2 makamaka zimaoneka kunena kuti Ayuda amene anamuzunza Paulo aja pamene Paulo anali ku Atesalonika komanso ku Bereya ankamunena kunena kuti Paulo sindani kodi Paulo sintumwi. Choncho mu chapter imene cha number 2 timaona kuti Paulo uyu ankangokamba zinthu zimenezi makamaka pofuna kudzitetezera kapena kuzimanga defend kunena kuti anthu akakhulupirire kunena kuti Paulo ndi mtumwi. Tikamakuona mu chapter 2 mu verse yake 5 pamene analembapo kunena kuti chapter 2 1 Atesalonika chapter 2 mu verse yake 5 pamene analembapo kunena kuti pakuti sitinayenda nawo mawu oshashalika nthawi iliyonse monga mudziwa kapena kupsinjika nsililo mboni ndi Mulungu. Paulo akuzinena lithu lina kuti sanayende ndi mawu oshashalika pakati pa akhristu amenewo. Anali kuphunzitsa zinthu zokhazo, zinthu zofuna kunena kuti anthu akamvedi akalaswe mtima. Alipo aphunzitsa mawu a Mulungu amaphunzitsa makamaka moshashalika, kuphunzitsa zinthu zofuna kukondweretsa anthu kungwakopa anthu kuti akhale kumbali yawo. Khani sichoncho ayi. Tiphunzitseni anthu cholondola chenicheni, anthu akamvetsetsa adzikwanitsa kumapanga bwino chisankho okha. Tisaphunzitse ndi mawu oshashalika molenga ndi mmene mulembi pamenepa analankhulira. Ndipo timaona kunena kuti pamenepa adalankhula zinthu zambiri mulembi ameneyu wa buku limeneli la 1 Atesalonika. Ndipo
kwakukulu tikamakuona so pamenepa adawalimbikitsa zinthu zabwino zimene iwo akhristu amatani zimene akhristu amachita mu chapter 2 chimene chiso anawalimbikitsa pa zinthu zabwino zimene akhristu amachita. Chimene ndi zinthu zofunikira kwambiri kunena kuti inu ndine tiyenera kudziona kuti ndi zinthu zofunikira kwambiri makamaka kumalimbikitsa anzathu amene tikuwaona kunena kuti pena pake akutani pena pake akufoka. Tiye tizichita ndi zimenezi polenga kunena kuti zimenezi ndi zimene Mulungu amafuna. Tikamabwera mu chapter 4 makamaka cha buku limeneli timakapeza kunena kuti anaphunzitsa kwambiri zokhudzana ndi kuuka kwa akufa zija zimene tanena kuti zinali vuto pakati pawonso pa anthu amenewa. Chapter 4 anaphunzitsa zokhudzana ndi kuuka kwa akufa. Tikamuona mu chapter 4 kuyambira mu verse yake 4 kulekeza chapter 4 makamaka mu verse yake 17 analembapo kunena kuti pamenepo ife okhala ndi moyo otsalafe tidzakwatulidwa nawo pamodzi m'mitambo kukakumana ndi iye mlengalenga ndipo lero tidzakhala ndi Ambuye nthawi zonse. Atamaliza kuwaphunzitsa zokhudzana ndi kuuka kwa akufa kuti anthu tidzauka adawuzanso ndithu nena kuti poti ali kukamba zonena kuti tidzauka ndi kuti ali kulankhula za anthu amene pobwera Mulungu adzapeza kuti atani kodi atafa ali m'manda. Choncho akukamba za ife notsalafe kunena kuti chidzachitika ndi chani tidzakwatulidwa nawo kukakumana ndi Ambuye mu mlengalenga ndi kukakhala naye nthawi zonse. Tidzakumana ndi Ambuye mu mlengalenga zimene zikuonetsa kuti Ambuye pa dziko lapansi sadzatani sadzapondanso munthu amene adzabwera kudzapereka chiweruziro pano pa dziko. Choncho tiyenera tikazindikire pa zinthu ngati zimenezo. Tikamuonanso mu chapter 5 chapter yomaliza cha buku limeneli makamaka kuyambira mu verse yake 2 anafotokoza zokhudzana ndi kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zakubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu zimene zimafunikiranso nena kuti ine mwene mwake tidziwerenga ndikumamvetsa bwino kuti kodi Yesu zidzakhala motani kapena adzabwera motani tingadziwe bwanji kunena kuti Yesu Khristu adzabwera. Tikamuona mu buku la Atesalonika chapter 5 mu verse yake 2 mulembi adalemba kunena kuti pakuti inu nokha mudziwa bwino kuti tsiku la Ambuye lidzadza monga mbala usiku. Paulo ali kuwauza Akhristu amene anena kuti pakuti inu nokha mudziwa kuti tsiku la Ambuye lidzadza monga mbala usiku. Oyamba ndimakunena kuti pakuti inu nokha mudziwa. Chifukwa chani oyamba ndimaona amene akunena kuti pakuti inu nokha mudziwa. Zimene zikusonyeza kunena kuti anthuwa chinthuchi sikunali koyamba kuwauza adawauza sokale nthawi ina yake. Ndi chifukwa chake akuwauza molimba mtima kunena kuti pakuti inu nokha mudziwa. Ndero anthu amatani kale amadziwa kale apapo kunali kungotani kungowakumbutsa. Amadziwa kale bwanji nthawi zonse munthu tikamamulalikira zokhudzana ndi Yesu Khristu komanso mpingo wake timamuyikira chiyembekezo kunena kuti Yesu Khristu adzabwera. Ndi chifukwa chake apa akuwauza nena kuti pakuti inu nokha mutani kodi mudziwa. Kuti mudziwa kunena kuti chani kuti tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala usiku. Tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala usiku. Tikaona unena kuti kodi tidzadziwira bwanji kunena kuti Yesu Khristu adzabwera. Kodi ndi zizindikiro zimene zingatidziwitsa kunena kuti Yesu Khristu adzabwera. Tikamaona m'buku limeneli la Atesalonika chapter 5 mu verse yake imeneyi verse yake ya namba 2 akunena kuti Yesu Khristu adzadza tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala usiku. Tiye tikonena kuti nchifukwa chani mulembi wagwiritsa ntchito tsiku limeneli. Mbala ndi imene imabwera ku nyumba osapereka notice kapena osapereka chidziwitso kunena kuti mbalayo itani kodi mbalayo ibwera. Komanso palibe zizindikiro zimene anthu mwine timakhala nazo monono komano ndi mmene pa nyumba pano ndikuponera pano pabwera mbava ndithu. Zizindikiro zimene anthu sitimali nazo sitimakhala nazo. Chimodzimodzinso ndi kubwera kwa ndani kodi kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu adzabwera modzidzimutsa. Komanso palibe zizindikiro zimene inu ndine tingadziwire kunena kuti Yesu Khristu adzabwera ndipo tikuona zizindikiro izi. Chingakhala anthu ena amaphunzitsa moporoza makamaka kamaphunzitsa mu buku la Mateyu chapter 24. Koma nkhani imene kupezeka mu buku la Mateyu chapter 24 sadakambe nkhani yokhudzana ndi zizindikiro zakubwera kwa tsiku la Ambuye wathu Yesu Khristu kapena zizindikiro zakubwera kwa Yesu Khristu. Lingalirani nena kuti ngati Yesu Khristu adapereka zizindikiro zonena kuti mudzadziwira izi kuti ndikubwera, kodi muli kuganiza kunena kuti angadzapeze ena ali kuchita zinthu zosakhala bwino? Nkhani ndi yayi chifukwa munthu kangoona zizindikiro chizindikiro ichi chomaliza Yesu chotsala pang'ono ngati umachimwa zochimwa zako zonse ulapa. Tsono Yesu Khristu anatisiya mu dziko lina kuti tikakhale monga mmene mawu ake amanenera
mosatipatsa chizindikiro chokunena kuti ndidzabwera tsiku lakuti kapena mudzadziwira izi ayi. Koma ife ngati akhristu timakhala ndi chiyembekezo kunena kuti Yesu Khristu tsiku lililonse akhoza kubwera. Choncho mwachifukwa cha ichi timenena kuti mu nthawi zonse ino ndine tikamakhala tizikhala okonzeka maka pakuyembekeza kunena kuti Yesu Khristu ameneyu adzabwera tsiku lina lililonse. Izi ndi zimene analemba makamaka mu chapter imene cha number 5 cha buku limeneli la 1 Atesalonika. Tikamona kuyambira mu verse yake 12 kulekeza verse yake 22 analemba makamaka zokhudzana ndi zambiri za kulawirana. Adakulawira akhristu amene mu zinthu zambiri. Ndi chifukwa chake tikamona mu verse yake 15 adawauza kumaka za nkhani okhudzana ndi akhristu sakuyenera kuti adzibweza chani, adzibweza choyipa. Komanso mu verse yake ya 22 amauza akhristu nena kuti afunika kuti atani apewe maonekedwe ena onse achoyipa. Mkhristu akuyenera kuti apewe maonekedwe ena onse achoyipa. Tikamaka za maonekedwe achoyipa pamakhalabe kusokonekera mkamvetsedwe ka anthu. Paulo akunena kuti mupewe maonekedwe ena onse achoyipa, sakunena kuti mupewe zoyipa zonse. Maonekedwe achoyipa ndi zoyipa ndi zosiyana. Choyipa ndi chinthu chimene mwina munthu ukuchioneratu mwachindunji kunena kuti kumwamowa ndi tchimo. Chimenecho ndi choyipa Mkhristu kuyenera kuchitani? Kuchipewa. Now tikamakamba za maonekedwe achoyipa ndi chinthu chimene chimaoneka ngati chabwino, koma chimene ukachizukuta mkati mwakemo chimakakupangitsa kunena kuti iweyo katani kodi ukapezeke kunena kuti wachita chinthu chosakhala bwino pamaso pa Mulungu. Talingalira nena kuti ukhale kuti mwina iweyo uli ndi nzako amene amakonda kumwamowa. Tukamba kanena kuti kumwamowa titha kunena tonene chinthu choyipa chimene chaonekeratu. Ndi tofuna tifotokoze za nkhani okhudzana ndi maonekedwe achoyipa. Chinthu chimene chonena kuti umakhala ndi nzako amene amamwamowa. Nzako amene amamwamowa uja nthawi zambiri adzipeza kunena kuti akumakutenga mwina kuti muzipita koyenda. Ndi kumakukakamiza kunena kuti muzikachezera kuchana, muzikachezera kubala. Iwe Mkhristu muzikachezera kubala, muzikachezera kubala. Lero upita ukacheza, mawa upita ukacheza, tsiku linalo udzapeza kuti nawenso atani waligwira botolo la Khansberg. Ndiye kuti kucheza ndi munthu anena kuti amamwamowa, Baibulo silinganene kuti ndi tchimo. Komano iweyo ukadziona ndi mmene chikhulupiriro chako chilili cholimba, kalimbidwe ka chikhulupiriro chako pamaso pa Mulungu, ukhazoona kuti chani, tsono ndikalimbikira kucheza ndi munthu omwamowayu, ineyo adzandikopa tsiku kuti nkamwecha kuti nkamwamowa. Ndiye kuti ukapewa kusacheza ndi munthu ameneyo ukhala kunena kuti wapewa maonekedwe achoyipa. Chifukwa nena kuti chani, ukanapitiriza kucheza naye munthu ameneyu zikadakupangitsa kunena kuti mutsiku lake iweyo katani kodi ukachimwe. Zimenezo nzofuna kuti tikazimvetsetse bwino. Ndipo mu verse 21 anafotokozapo ndithu kunena kuti yesani zonse, sungani chokomacho. Amauza akhristu amene onena kuti afunika kuti ayese zonse koma asunge chokomacho. Mawu kunena kuti yesana amene akuperekedwa apa akusonyeza kunena kuti kuchitira umboni kapena kutsikimizira. Chinthu mwachimva tiyeni tichitireni umboni, tiyeni titsikimizireni, tiyeni tichiyese potengera ndi malemba kunena kuti kodi ndi cholondoladi. Tikachiyesa ndi malemba tikachiona kuti cholondola ndiye tichisunge chimenecho. Ndi mawu amene apa akwanena kuti yesani zonse, sungani chokomacho. Si nthawi yonena kuti mwangomva chiphunzitso ena akakuphunzitsa chashalika nacho ino nthawi imwe mwachigwira. Chiyeseni kodi akuphunzitsazi zolondola. Mukachiona kuti cholondola chitengeni, chisungeni chimenecho ndiye chokoma. Mukachiona kuti chosalondola chikaneni. Ndiko kuyesa kumene kukunenedwa apa. Kuchitira umboni kapena kutsikimizira za chinthu china chake ngati chili cholondola kapena ayi. Izi ndi zimene Paulo makamaka adafotokoza pamene ankamaliza kulemba buku limeneli la 1 Atesalonika chapter 5. Tikachoka buku limene la 1 Atesalonika chapter 5, tiyeni tikafikenso mu buku limeneli la 2 Atesalonika. Tikamaona buku la 2 Atesalonika, makamaka ndi buku limene limakamba zambiri zimene zinanenedwa kale mu buku la 1 Atesalonika lija. Buku la 2 Atesalonika limakamba zinthu zambiri zimene zinanenedwa kale mu buku liti la 1 Atesalonika lija. Ndipo buku lili limasonyeza kunena kuti linalembedwa patangotha miyezi yochepa chilembedwere ndi buku la chani, buku la 1 Atesalonika muja. Ndipo mu buku la 1 Atesalonika timaona kuti Paulo analembapo zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu zimene anthu ambiri ankakayikira komanso ankatsutsa. Choncho tikamona mu buku limene Paulonso anakambanso za nkhani imene kukhudzana ndi kubwera kwa ndani, kodi kubwera kwa Yesu Khristu. Tiyeni tikaoneni nkhani zopezeka mu buku limeneli kuti inu ndine tingaphunzirepo chani maka mu moyo wathu uno wa chikhristu. Tikamona mu buku limeneli la 2 Atesalonika chapter yake cha 1, kuyambira mu verse yake 4, kuyambira chapter 1 verse yake ya 1
kulekeza verse yake 3 Paulo angopereka malonje kuti anandi ndi Silivano komanso Timoteyo. Tikamakuona mu chapter yake chapter 1 chomwecho kuyambira mu verse yake 4 kulekeza verse yake 12 anafotokozako makamaka zokhudzana ndi mazunzo amene ankachitika maka komano ku mpingo. Tsono mpingo umazunzika ndi anthu osiyanasiyana. Pamene mpingo wakuzunzidwa ndi anthu osiyanasiyana, Paulo chinankomera kunena kuti akapereke chiyembekezo ku mpingo umeneyo, kunena kuti akhristu asamakhale osadziwa pa zinthu. Ndi chifukwa chake atalimbikitsa mpingo kuzunzika, Paulo akwalimbikitsa. Choncho tikamona mu verse yake ya 8 kukalekeza mu verse yake 10 wafotokozako zambiri makamaka zokhudzana ndi kuwalimbikitsa akhristu amenewa zamene chilango cha Mulungu chidzakhalire pa anthu amene akuzunza mpingo. Mu buku limene la Atesalonika chapter 1 mu verse yake 8 analembapo kunena kuti mlawi la moto ndi kubwezera chilango kwa iwo osadziwa Mulungu ndi iwo osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Chinthu chamba Paulo amanufuroza nena kuti mulawi la moto. Pamene akamba za mulawi la moto akupereka chithunzithunzi cha mmene chilango chimene chili nkudza chidzakhalire, kunena kuti anthu adzalangidwa ndi chani? Adzalangidwa ndi moto. Timazipeza zimenezi kuti tikamona mu buku la Genesis komwe kuchiyambi kuja pamene anthu anaonongeka ndi madzi, Mulungu anampatsa Nowa utawaleza ngati chizindikiro chakunena kuti Mulungu sadzawononganso dziko ndi chani? Dziko ndi madzi. Choncho pamene akunena kuti mulawi la moto mu buku la Atesalonika chapter 1 verse yake 8 akungopereka chithunzithunzi cha mmene chilango chimene chikubwera chidzatana kodi chidzakhalire, kunena kuti Mulungu sadzalanganso anthu ndi madzi koma adzalanga anthu ndi chani? Ndi moto. Tsono akuti chimene chidzachitike ndi chani? Akuti ndikubwezera chilango kwa iwo osadziwa Mulungu. Akuti Mulungu adzakhala kuti akubwezera chilango. Ndi chifukwa chake Baibulo limatuzonena kuti munthu akachita zoyipa tisabwezere. Kubwezera nkwandani? Kubwezera ndi kwa mwini. Choncho mlembi ali kuwalimbikitsa akhristu amene anena kuti chani? Musavutike. Anthu amene ngakhala kuzunzani komano Yesu Khristu adzabwera ndipo adzabwezera chilango kwa anthu amene akutaniwa kodi akukuzunzaniwa. Choncho mu verse yake 8 imeneyi amatipatsa magulu awiri a anthu amene adzalangidwe mu chilango chimene chikudzachi. Tikuona kuti adzalangidwa ndi moto, ndipo amene adzagwira ntchito imeneyo ndi Mulungu pamene adzakhala kuti akubwezera kwa chifukwa choti akhristu akadazunzika, ndipo akuperekanso magulu awiri anthu amene adzalangidwe mu chilango chimene chikudzachi. Gawo loyamba kunena kuti ndikubwezera chilango kwa iwo osadziwa Mulungu. Munthu aliyense amene Mulungu samadziwa, munthu amene Mulungu akuti adzamulanga. Ndiyena timafunsa, Mulungu adzalanganso anthu munthu osadziwa? Ndiyetu Mulungu yoru ngopanda chikondi. Nkhani sikupanda chikondi. Komano munthu kupatula kuuzidwa kunena kuti kuli Mulungu, iweyo ukhoza kudziwa ndithu kunena kuti chani? Mulungu alipo, maka kudzera mukuganiza mozama. Chifukwa nena kuti chani? Tangolingalirani mwina za kanthu kamene kali m'manja kasalu aka. Pamene ine ndangoona kasalu akaka, chimene chingabwere m'maganizo mwanga choyambirira nchonena kuti chani? Pakuyenera kuti pakhale pali anthu amene anapanga kasalu kamene kaka. Tsono ineyo ngati munthu ndili pano pa chonchi, ndikuyenera ndidzidziwa kunena kuti alipo wina wake amene anandipanga kunena kuti ineyo ndikhalepo. Ndiyoti kupatula anthu kundiuza za Mulungu, koma ineyo kudzera mukuganiza mozama ndikhaza kudziwa kunena kuti alipo amene ndi wamphamvu zonse ondiposa ineyo, amene ine anandipanga. Ameneyo ndiye Mulungu. Mwachifukwa cha ichi ndi chifukwa chake Mulungu akunena kuti adzalanga onse osatani? Osadziwa. Chifukwa nena kuti chani? Kudzera mukuganiza mozama munthu ukhoza kuzukuta ndi kudziwa kunena kuti Mulungu alipo. Mukamaona mpando, chimene chimabwera m'maganizo mwanu ndi chani? Pakuyenera kuti pakhale kapenta amene anapanga mpando. Inuyo ngati muli ndi moyo muli choncho, chimene chikuyenera chibwere m'maganizo mwanu ndi chani? Pakuyenera kuti pakhale wina wake amene anakupangani inuyo kuti mudzikhala mu tsiku la lero. Ameneyo ndiye Mulungu. Gawo la namba 2 la anthu limene akunena kuti lidzaonongedwa umenepa ndilo limene akunena kuti ndi iwo osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Anthu osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu akuti anthu amene adzalani kodi adzaonongedwa. Tikamakamba za anthu osamvera uthenga wabwino wa Yesu Khristu titha kuwagawa magawo awiri. Atha kukhala munthu ino nena kuti mwina za Mulungu amazimva sadabatizidwa ndi kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu. Munthu amene Mulungu azamutani? Azamuononga. Komanso akhaza kukhala nena kuti ndi munthu nena kuti adamva za uthenga wabwino, thena yake adakhulupirira ndi kukhala mu mpingo wa Yesu, kana akankupeza nena kuti atakhala mu mpingo wa Yesu wachita tchimo. Ndiye paja tikumaphunzira kunena kuti munthu akachita tchimo mu mpingo wa Yesu amakhala kuti wadzichotsa yekha. Ndiye kuti munthu amene wachita tchimo wadzichotsa mu mpingo wakhala kunja kwa mpingo. Munthu amene Mulungu adzamutani? Adzamuononga. Izi ndi zimene tikuphunzira mu chapter imenechi cha 1 kuchokera mu buku limeneli la
2 Atesalonika. Tikamaona mu verse yake 9 ya chapter imene cha 1 timaona nena kuti kodi chilango chimene chidzakhala chilango chachikulu motani. Ndipo verse 9 imapitiriza nena kuti adzamva chilango ndicho chiwonongeko chosatha chakusiyanitsa ku nkhope ya Ambuye. Ndiye kuti chilango chimene chidzakhala chilango chachitali cha moyo wawo wonse, chilango chosatha. Choncho ino ndi ine tikuyenera tikadziwa nena kuti chilango chikubwera ndipo anthu amene adzawonongedwe tadziwa kale. Tiyesetsa nena kuti sakhale mgulu la anthu amenewa, anthu amene adzawonongedwe. Tikuonenso makamaka mu chapter 2 kuti mu chapter 2 mulembi analembanji. Tikamaona mu chapter 2 Paulo amango aphunzitsa makamaka zokhudzana ndi kusamvetsetsa pakati pawo za nkhani yokhudzana ndi kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndifukwa chake tikamaona mu chapter 2 mu verse yake 2 akwazoona kuti chani, musamagwedezeka mtima msanga ndi kutaya maganizo anu, kapena kuopsedwa mwa mzimu, kapena mwa mawu, kapena mwa kalata monga olembedwa ndi ife. Apa zikuoneka kunena kuti analiponso akhristu maka amene ankaphunzitsa kumeneku ku Atesalonika zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Koma ankaphunzitsa motani? Mu verse yake 2 ati anthu ankaphunzitsa zopotoza ndi kubwera kwa Yesu Khristu 1. Komanso akamaphunzitsa ankalembanso makalata okhala ngati unena kuti kalatayo walemba ndi Paulo, cholinga awasunthe anthu aja. Choncho Paulo akulimbikitsa akhristu amene onoti musamasunthike ndi anthu ngati atikodi, ndi anthu ngati amenewo. Izi ndi zimene Paulo analemba makamaka mu chapter imenechi cha number 2. Kwa kulukulu alimbikitsa kunena kuti chani, kapena kuwakuza kusamvetsetsa wawo ku nkhani yokhudzana ndi kubweranso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zimenenso ino ndine tiona tidziona kuti Yesu Khristu nthene yake adzabwera. Ndipo tikamapita mu chapter 3 ndicho chapter yomaliza cha buku limene la 2 Atesalonika, timaona nena kuti amawachenjeza za mmene akuyenera kukhalira pakati pawo. Akuwachenjeza za mmene akuyenera kukhalira pakati pawo. Makamaka zimaoneka nena kuti chifukwa anthuwa adanamizidwa kwambiri zokhudzana ndi kubwera kwa Yesu Khristu, akhristu ambiri adayamba ulesi kusiya kumagwira ntchito. Chifukwa makalata akulembedwa khangati akulemba ndi Paulo, komanso alaliki abodza adzaza dziko lonse akwazoona kuti chani, Yesu Khristu akubwera mawu. Ndi chifukwa anthu akuvoza kuti Yesu Khristu akubwera mawu, ndiye ndipitira nji kumunda ndigwira nji ntchito. Chifukwa choti ndikamagwira ntchito ndimakhala nchiyembekezo kuti ntchito ndikugwirayi malipiro ake ndzadya mtsogolo, kapena kulima ndi kulimako zokolola zake ndzadya mtani, ndzadya mtsogolo. Choncho mwachifukwa cha ichi poti anthu amene akhala akuopsezedwa komanso akunamizidwa adasiya kulumikira kugwira ntchito kuti azithandize pa moyo wawo. Ndifukwa chake tikamona mu verse yake 6 kulekeza 11 analembapo kunena kuti ndipo tikulamulirani abale m'dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kuti mubwevuke kwa m'bale yense wakuyenda ndi wake wosatsata mwambo umene munaulandira kwa ife, pakuti mudziwa nokha mmene muyenera kutitsanza ife, pakuti sitinakhala ndi wake mwa inu, kapena sitinadye mkate chabe pa dzanja la munthu yense. Komatu chivuto ndi chipsinjo tinagwira ntchito usiku ndi usana kuti tingalemetse wina wa inu. Verse 9, sichifukwa tilibe ulamuliro komatu kuti tidzipereka tokha tikhale kwa inu chitsanzo chanu, kuti mukatitsanze ife. Pakutinso pamene tinali nanu tinakulamuliranichi, ngati munthu safuna kugwira ntchito asadyenso. Tikumva za ena mwa inu kuti ayenda ndi wake osagwira ntchito konse, koma ali wochita mwina ndi mwina. Mu verse yake ya 6 kulekeza 11 tiona makamaka akuafotokozera nena kuti pamene tinali nanu nokha m'madzozo nena kuti ife sitinadalire kwambiri kwa inu, sitinalemetse inu. Sichifukwa chonena kuti ulamuliro nena kuti iniyo mukatithandize ife tilibe, koma tinafuna kunena kuti mungakhale chitsanzo, iniyo mukonena chitsanzo kwa ife kunena kuti munthu ina aliyense amene kuti agwire chani, agwire ntchito. Now mu verse yake imeneyi ya 10 akwazonena kuti pakutinso pamene tinena pakuti akumva zonena kuti alipo anthu ena ake amene sakugwira ntchito. Choncho akulamula nena kuti uyo amene akana kugwira ntchito amene akufuna kuti asataniso asadyenso. Chifukwa Khristu anamizidwa kwambiri zokhudzana ndi Yesu Khristu abwera mawu, nawonso anangoyamba ulesi ndigwira nji ntchito iyi. Choncho Paulo akuiona kuti ndengati simugwira ntchito ofunikanso musamadye. Zimene tiyenera zozena kuti kugwira ntchito ndi lamulo. Tikudziwa zona Yesu Khristu adzabwera inde, koma tiye tilimbikireni ntchito zathu zimene timapezera mathandizo akuthupi koma mosatsutsana nawo mawu a Mulungu. Tikamachita zimenezi tikhala kunena kuti tikukwaniritsa lamulo la Mulungu. Tisamamudikire Yesu Khristu tikukhala mulesi. Tiye tizigwirani ntchito, tizipeza chopereka, tizipeza maphindu ndikumakapereka ku mpingo wake wa Ambuye wathu Yesu Khristu. Zimenezi ndi zimene timafuna tigawane makamaka kuchokera mu buku limeneli la
1 Atesalonika komanso m'buku la 2 Atesalonika makamaka kudzera mu program imeneyi imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Koma mwina mutha kukhala ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa program imeneyi, muli omasuka kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu kudzera ku nambala iyi 022 766 018. Ndipo mu tsiku lero muna ndine m'bale wanu mwa Ambuye Daniel Nje Pancras. Mulungu odziwa kudalitsa akudalitseni nonse zikomo. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona